El agua con bórax. ¿Toda? No, poquito a poquito. ¿Se la hizo? Sí. Toda la olla. No, tiene que revolverlo primero. A ver. ¿Qué más se hace ahora? Ahora tienen que amasarlo un buen rato. Mira cómo quedó, ve. Echaste mucho boras. Sí. Mira que se quedó baba. Y si yo lo tengo así, ¿se lo puede echar la crema en la fecha? Sí. Se oye gracioso.